Hello bayapsong, lamsogo norok jotono ani kwtal vlog o. Aswk dini pore tini haino hai ang kwtal video tubui phaikha norokni bagwi. Aswk jora norok ano logi rwui tongdi, payasak norokni hamjakma rwui tongdi, norokno ang je mansak phunuknai. Tini wngkha ang kaisa jaga thana nai tongo manwi painani bagwi. Abo tamo manwi no ang painani thangna nai tong, norok ani video no choyasak naikha khe semanano, hwnkhe nai tongdi payasak. Finally sokpaikha je kam nangmani jaga o, norok bo nugui no saui mankha na ang tamo no paina phai, haiphano ang bobono choice khaiwi naharkha manwi je naithogwi naharmano no ang phunuknai. Tabuk wngkha Shyam Sundar Jeweller o phaijak. Chwng o jaga o choice wngliya wngwi tabuk hinkhe khe yang tei kaisa jaga naiwi tongo. Ang khe rest khai tongo, naithok nukliya hinkhe tabuk. Tabuk hinkhe Kalika o nailaikha naikha. Samne? Iko bi basa pugo. Chen mai kha. Tabuk hinkhe iko Kalika o, o jaga phai naiphaikha, o jaga hinkhe to choice wngkha, bobono naithokjagwi nakha, finally nakha hinkhe norokno phunukgano nai tongdi, hinkhe kisa rest khlai tongrakha ta ang khe naimang naimang. Chen painai malik ko, der borin malik. Finally hinkhe chwng omono no naithokjagwi naharkha choice khai, norok bo da naithokjakha comment khlai sadi do. Wow. Mar nung na. Obo 72,000. Pro agi paimani. I koron, o, sinaru khaina mano sidi. Khe paikha ser khan sri ko bag rok manjak. Chen painai. Iko bono ang gift ri rikha Kalbari rimani bagwi. Tabuk rikha tai ko. Tabuk hinkhe chini manwi joto nangmani pai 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 tabuk hinkhe chwng o kaisa dogano iko Porphla market o phaikha, Porphla market ni yang right left side hapkha hinkhe khe bini ro background ni bagwi ang oro ri piece black colour naharkha, hinkhe bo sao o video khainani bagwi da, hinkhe bini ri piece rokno video tisai twlangdi ani dogano sadi oro promotion khai rwdi hinwi sao, hinkhe promotion video ya haiphano ang kisa YouTube hai khe bo tisadi hinwi sama ba, hinkhe norok bo nang hinkhe bini ro ri kaham kaham tongo nai manwi nai, hinkhe bini dogani bumung khe iko kaham khe se tubui manliya hinkhe tabuk hinkhe kisa thangwi chop chana nai tongo, chop kisa chagrana. Bima tok phaijak tabuk hinkhe kisa manwi rok pai twlangra. Ang o jaga no mankha ta bati rok bo set wngkha. Himdi, himdi, chopre di. Lama botok rai tongri pho, tongri. আধা ঘন্টার মধ্যে ধামাকা offer দিয়ে দিচ্ছে আমাদের ground floor ladies section থেকে। আমাদের ground floor ladies section থেকে আজকে পেয়ে যাচ্ছেন। Oh ma, kirima sinja. Nogo sokpaikha tabuk hinkhe khe tamo tamo manwi paikha norokno phunukgwi nai tongdi. Bwsarokni mang tubo ang khe to kunu paiya hinkhe khe omo khe chanachur ang chana muchungmani khatta mitha rok tongo oro joto mix hinkhe khe ani bwsarokni bagwi tamo tamo tubo naidi do omo khe twi botol tubukha hinkhe khe yang bo ani mamani twi botol hinkhe omo hinkhe to Real Fruit norokbo nukho na juice hinkhe omo piyang ang naithokjagwi tubu haimani ekdom 99 hinkhe khe kani tu haikhe naithogo hinwi. Hinkhe khe bwsarok phano chai mankha omo hai ta hinkhe solai solai ya hinkhe seklainai si hinwi. Norokbo nugwi no mankha na ang tamo tamo tubu, haiphano norokno ang saliya, hinkhe video ni bisingtwi nukgwi se mankha na hwnwi ang kha khlaio. Hinkhe tini ni ani vlog amswk jora chini wngsinai, chwrai sak je nai tongnai rokno jotono no hambai, amswkno hor kaham.